Kéweh jani to kéné. Ide coba nah, ya. Nah. Kéweh jani, Pak, ya. Boleh 2 tahun, Bu. Sekat Covid sing gaé apa. Jani ngalih gaé jeg maan nang wai, duang wai. Kéngkén apa jani, Pak, ya. Awang mai pragat ngidih né, saya nyen wah. Pak Yan nyen jani saya ajak kan, Bu. Cek tekol ini, Pak Yan. Sing ngomong apa. Oké? Tekol. Ih, tekol. Cer gening repene tadi nih. Ah, oh. Ih, siapé kena taji tekol. Buung jani tekol. Kéto ini. Tuh, ada kita pajak mekangan jangan ngewalek nih. Saya nyek kéto. Lagi aja selesai nasi cowok ya. Baru nasi cowok pang kéngkénan bin. Pang sugih dé. Pang maan gaé dé. Pang selamat dé. Nah, pokoknya bedik-bedik kok, yang penting bersyukur kan gitu. Eh, jadi patuh cara viral jani tuh. Intiné bersyukur. Tuh. Ngenah lagi jelek, ngerti gitu. Sing patuh cara orang pas-pas. Pas nih mobil nyidang, pas makan enak nyidang. Ini ci pencitraan ada di sini. Saya gitu, saya tinggal di satu-satu sih. Bangkrut, Pak Yan, udah ketunan bedik-bedik kan langsung payu makan kan kok. Maan urina nakon jak timpalé. Nasi cowok urina pang segar kan. Jadi segar kan yén sing magaé, yén sing maan pis apa maan mabelanjo. Saja, sudah. Saya maan harap maklum kan, Bang, coba di urina. Nah, cek segar kan, Duna. Segar kan, Duna. Mau segar makan. Dek dadi bang segar kan, Duna. Saja, dah, deh. Hidup di nak dewasa, cek. Terus tuh mesti begini, no. Oh. Kadang-kadang aku nak dewasa, saya bas ngide. Le. Pasti ci lian Pak Yan ngerti perasaan ci terus jadi gitu, cek Pak Yan sih. Oh, oleh Pak Yan ngemang. Nah, kadang-kadang kan raga tuh saya ngide, ya orang. Nah, kadang-kadang di raga mungkin luwunge, saya ngerti kayak ya. Kadang-kadang mungkin beli raga coba apa itu raga terus. Kadang-kadang nilai uang, jadi sing deh, aneh tadi dari raja. Kadang-kadang kuyuh raga bertulung sama orang tanpa mengeluarkan uang, korban tenaga, kadang-kadang sering aneh ini bagi pipis 50 tali, 100 tali, 100 tali, cek ngetelun ke di otak, ke di ibu. Cek sing rasa kene sing merasa sebat sing. Soleh, sing apa ya? Gumi, oh, gumi jadi soleh, oh. Soleh ya. Cek. Tuh. Saya kan gitu, mau ibu aja mau utit, merasa ngidang nulungan beli tuak botol, bol, kalin-kalin, sing timpal. Ya, tahu gumi jani kali juga, masih deh, oke, nah, itu, tuh. Nah, pokoknya, ya, Pak Yan, selama lu dini ada, pokoknya apa ada, Pak Haji ngide, pokoknya, rekam, Pak Yan, kesenten, nah, mungkin tuh, nah, pipis memang perlu, tapi pesuitran tuh paling perlu deh, pesuitran tuh paling perlu tuh. Nah, Pak sing ngin, ini istilahnya pipis, udah pipis, begat menyama. Nah, bedik, Pak Yan ada, bedik, barang dum, kangwang, ini kene Pak Yan nak sing masih ke lah-lah je, nak kene alun adena. Si, si, Pak. Tuh, kalau di, ada main ngorto, makanya ya, Pak Yan. Pidan ding lapisnya nak leh. Iya. Jadi di miskinnya kan Pak Yan kan siap menerima. Nah, sehingga Pak Yan tuh, penting dibagi hidup di situ. Pak Yan bejak demen, sing itu deh. Jadi nyekat lagi nih, Pak. Langsung dikewah kan, nah, terus ketagih di raga ngelah di jak nak len, palian. Sekarang jani itu deh intinya. Ada Pak Yan orang itu, itu. Yen raga tuh jenis sing mandiri, kadang diremeh sama orang. Cak anggap sampah. Oh. Padahal kita bukan sampah kan, kita manusia. Cak orang sampah. Apa jelek nih gumi jani itu? Mana nu Pak Yan? Sing Pak Yan sing kan berdoa sini. Nah, apa gitu? Bodoh Pak Yan sing kuang, tapi kan sing kan berdoa. Ini lebih deh. Gitu. Ih, Tetap deh berdoa tuh semua orang pasti berdoa. Kalau saya berdoa tuh segar gén tunas. Oh, nanti liun orang itu nak ngelah-ngelah nah. Wah, segar gén tunas. Wah, tahu kan ya. Ini penting lah kan. Segar gén mau tunas. Ya bos segar kan kita lagi. Oh, Pak Yan di sugih segar gén tunas, men saya ngalih gaé sing maan. Dadi juk segar gén tunas, yén segar gén tunas, apa belanja? Bener tuh adé. Oke. Sip, sip, ya. Kadang serius, Bu. Pasing kulian to nyepetih ci pengadam, tuh amat. Tuh aneh. Beliau tuh aja. Oke. Nah, ini deh. Nah, saya tuh, nah, ini mau buat nyatuan. Nah, ulo pinunas nak sugih, ajak pinunas nak tiwas tuh mula melen tuh deh. Nah, yang cara ci kan nunas kan, Ratu Betara pang tiang pang selamet, nimuh sugih deh. Ah, cara orang san beli Makanya nak, nih. Pinunas. Muspa pang limo, pinunasé muspa cepok to pang liu, bisa, bisa. Nah, kalau nggak sugih itu cina lian pinunasé deh. Nengken, nengken, nengken. Pang segar. Segar kan terus. Iya. Tadi segar kan. Ya, coba ci pikir lah, ada otak. Yang ngelah ci otak lu berpikir, yang ngelah ci otak. Itu kan sugih. Kuang pipis apa sing? Sing. Ya harus segar lah tunas. Pangidang nikmat kesugihan ya. Nyak beng lah kurang jegég. Kandi mati nah sekali kurang jegég tuh nyengringwang. Jak Pak Yat sing, jak tapi tapi bakal tunas sekitar segar. Kita bungut tegen munyi tapi lah mati ya. Kemana sih Riki batu rasa cie tapi sing orang. Nak sugih apa sing orang? Ya, ya, ya. Nah, itu sih terus jadi korban dong kan. Nak sugih ngidang tok kéné kéné kata yuk. Pang ci harus pang kéné, ci harus pang kéto. Mang nasihat sebijak ngidang sugih. Nah, né tiwas-tiwas. Oke, benar nih kadang-kadang sing ada arti ini. Di mata debo kada yang ngidih sai sama orang nih ngelah. Sana tuyuh ya sana menghargai. Pak Yan nak mengerti tuh nih bidan. Ya sih Pak Yan mengerti tuh nyan ci terima ci dini wak ci tiwas. Ah, padahal Pak Yan ya sugih-sugih di malah. Tapi Pak Yan bukan atau nak benan ni kan idan dulu masih nyamo berayau. Ya, ya. Tahu idan dulu sing pipis sing ada patok atau kita ci deh. Tahu nih patut nah yang khusus tuh Pak Yan ni nak astungkara Pak Yan nak kesing kita nu masih pipis tuh memang perlu tapi nu masih kesulitan tuh perlu tahu. Nah, jadi mau gitu. Jadi saya takon Pak Yan. Sugih-sugih Pak Yan, kamu udah ngalih micet. Apa? Micet. Apa mana yang kita tahu? Mi biasa cet. Sing tak ngalih micet. Mi maksudnya mi goreng tuh. Sing, sing itu, ini di HP itu jauh. Oh. Oh. Ah, aneh. Tik, tik, tik. Oh, oh. Lokasi terdekat. Oh. Ayo, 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 ayo. Oh. Weh. Sing. Weh, ulu-ulu nih. Apa? Sing time rai. Kena masih kesugihan deh. Kocok sugih, benar mati, sing mau bekal pipis. Nah, benar si mati, kocok si sugih, sing mungkin bekal pipis, karena ikan sing mungkin harta kekayaan itu banyak dungkak, si yang bakal gampang. Paling gerok-gerok, "Bapak, ini kalau ini, ini." Mas Odi mati kedua mau garang sugihan sih ya. Ada, ada mau. Ah, benar. Nikmatilah hidup semasih Anda bisa. Kalau makan, apa namanya ini, puasa malu makan, benan, bo. Demen beguling, makan. Memang ada batas dari kena asam urat, dah weh makan. Kan saya makan weh. Nah, benar pasti ci mati. Nek kene nek keto kini saya ada tuh makan dari arwah penasaran ci di kene ingin dalam tuh, hai pocol ci sugih deh, tidak menikmati hidup. Harus seimbang hidup tuh, hidup tuh seimbang. Ya nonya, nak sugih cara Pak Yan, jeg tis di bumi ya. Nak sugih, nak inget kén masawitra, sing ja pis anggon ukuran, Bo. Yén saya kéné, Pak Yan nu nyak nang nrima, gitu. Nak di guminé cara buka sesenggaké. Celebingkah batan biu, gumi linggah jak liu, ada kéné, ada kéto, pasawitran to ané mautama.